Thomas Atoshiv a gachandane na YouTubes. Cad as Gaeilge nu Gaeilge an sa an chiad trochtúir riamh a fluxus microphone agus a hosnig imirt cluichí riomhaireachta an idirlín. Mise chun an cluichí spáint a dul na chandane agus well má cheapan tú go bhíochan ar nó san Mega Man sin tuis go raibh an duine chrochaigh well count na duine a bhí pórtach ag crothú Mega Man well bhí sé pórtach sa chléir a chumá le ceart bhí an-chuid rac ar Kickstarter mana bhfuil tú téis éonad a léamh fé Kickstarter riamh siamh a se agus din tú dontas airgid chun cluichí nó é seo Herbert ach bhí rac mar chur an chudíine airgid a Joe an chluichí agus well ní meall an chudíine Tá sé díocht tééis teachta amach sé timp €50 fólas a gur €10 ar cdkeys.com .com ach sais racan mar ní meall díine deirtar go bhfuil sé is leadaránach ní léon stíl specificúil ar nó sa bhí Mega Man der díine nach bhfuil an ceol rómha sais bhí bioga had dína plucir I mo thuairm se an cuiisach gan a bheith muoiteach ach nó há sé cuiisach is slíma nus há sé dechar ar an gcéadal síos so sin bud ma I mo thuairm se mar an chu cluichí na léanta sa siad rólist ar fad ach há sé dechar smalam san stíl smalam go bhfuil se dechar an uirte sin adá sé sais Cuma old school ar cé go bhfuil se nu Uimhir gan am cían am higann tú leat mé ach nus ní tróg agus háim á imirt well tuis go bhfuil an díocht sé chnach coppla láhain agus heasta go mé roint mar nílam séis éon físeáin a fóstáil ar an Ghaeilge sa le coppla bliana an nuair ach scuma mar há na mílte YouTubers Gaeilge na eile tééis tachtsuas ó fan níl so drone mar fé sin hey ceart den éon teile dhéanamh má amagat ó wow Gaeilge marmh gan té ok ha mar nasisiríist ach níl cléirhóg agus na dtíine thugláán flé fioch ná éislo bíon an chudíine gol ar an idirlín ó ní dhéanaan an cluichí seo ní dhéanaan sé siúd ach fioch cluichí das se agus sé seo an ciad levéil ceart sa chluichí agus an cainéal a se an-bhuíoch ar fad de ceart agus nílach méid áirithe saolta gut sa bhíon an cainéal game over screen suas mar sin fioch catú ar cream ní féidir bheith gúntamáil timpeall na háite á skill I buint leis agus cluichí an bheith sethe I mo thuairm se agus fiochan na madáin sa is níl an páirt a róheachar fós spáin mar dit an páirt dechar is an levéil an páirt Táim sé cainéal okay an páirt sa sais at golóir níl sé róheachar nus an chud rudí sa chléis a níl sé dechar a há mar an chuinte na cho leisciúil na léanta so déon siad a súil le checkpoints nó sais go mé fá dul eicethe ar fad nó péinocla sin invincible so eicethe dul eicethe féisciile sé seo an maithí ifir an Naoi as a dé ham chun 7 bráta as a dé chuirta fioch síl me heile físeáin a dhéanamh a brónam féin gameplan fós síl taithíaltar an cluichí síl taithíaltar ach gur mar go as fiochant ar an bhíseáin a fhoghlaim má has sinad go mbeidh ag postáil níos rialtaí ach idir bhíoch lá anna yes anna bheith ar fad agat slán go fáil